Ni wɔmiikai nyɛ ekoŋŋ akɛ kpoo kɛkɛ ji mɛi ni bɔɔ nifeemɔ nɛɛ he nyɔmɔ. He ni wɔshɛ, akɛɛ Asɛnta Oba. Kɛ migbo Asɛnta, kɛɛmɔ Oba. Asɛnta Oba gbɛjianɔtoo otsi nɛɛ mli lɛ, wɔkɛtee Nungua, be ni ato gbɛjianɔ ni ayafu Nii Lashibi, ni Gamɛi tsɛɔ nakai gbɛjianɔtoo akɛ Amamprobi, he ni afuɔ lumɛi yɛ. Nunguamɛi tee Amamprobi otsi lɛ mli. Kusumii akpo ni ajie yɛ nakai Amamprobi yaa mli lɛ, TV Africa, wɔdamɔ mli eko, ni wɔji wɔtsɔɔ nyɛ amrɔ nɛɛ. Kɛ mikɛɛ Asɛnta, kɛɛmɔ Oba. Asɛnta, kɛɛmɔ Oba. Ole akɛ he ni afuɔ lumɛi yɛ Gamɛi asateŋ lɛ, atsɛɔ lɛ Amamprobi. Ŋmɛnɛ aya nɛkɛ Amamprobi nɛɛ eko. Mɛni hewɔ? Tso wulu eku yɛ Nungua, nɔ enyɔ Nunguamɛi ahiŋmɛi amli. No hewɔ amɛya Amamprobi. Ni kɛ eba lɛ nɛkɛ akutsei akutsei abɔ ni yɔɔ Nungua, ana amɛkusumii, amɛnaa, ana amɛkpojee, ana amɛntɛŋ ni amɛwoɔ. Shia fɛɛ shia kɛ ntɛŋ ni ewoɔ, ni shia fɛɛ shia kɛ ejoo ni ejoɔ, kɛ emini ni eyeɔ. Wɔbaanyiɛ Nunguamɛi asɛɛ, bianɛ be ni wɔfeɔ omanye aba nɛɛ nɛ, ni wɔkɛ Amamprobi yaa kusumii kɛ emli botemɔ kɛ kpojee atsɔɔ nyɛ. Migbɛi ji Nii Tɛte Ablɔ, nyɛmɔ misɛɛ. Wɔyɛ kusum naa dani akɛ gbonyo lɛ baaya. Esa ni ebajo eshia joo ni atsɛɔ lɛ gbɛngbɛŋ. Ebajo nakai joo lɛ, eji naagbee joo kɛha lɛ, ebaajo dani akɛ lɛ baayi mli kɛbaaya Amamprobi lɛ. No ji nɔ ni ebatsu nɛɛ. It has to dance to the traditional gbɛngbɛŋ dance of the Jengre people, and this is going to be his last dance. Ni yɛ kusum naa, kɛji ejo eshia joo lɛ gbe naa, esa ni eya shia shia fɛɛ amli, ni eyajo amɛjoo lɛ yɛ jɛmɛ nakai pɛpɛɛpɛ. No hewɔ be ni ejo egbe naa, ebaaya shia shia fɛɛ amli, ni ebaajo amɛ hu amɛjoo lɛ nakai nɔŋŋ yɛ jɛmɛ. Hewɔ ejo eko kroko, bianɛ wɔshɛ shia ko mli, ebaajo amɛ hu amɛjoo yɛ jɛmɛ. Kɛ wɔkwɛ, shia eko nɛ, amɛ hu amɛjoo ni amɛyeɔ nɛ. After dancing to the last dance at Jengewe, it has to move to other clans to perform the same dance. So we are seeing that of the Botewe people, who are the Okpin. Ose ye. Ose ye. Nii Lashibi e, yɛ hu nana sɛm o. Nii Lashibi o, yɛ hu nana sɛm o. Nii Lashibi bambɔ ni ya. Nii Lashibi bambɔ ni ya. Oya hu amane, oba hu amane. Nii Lashibi, oya hu amane, oba hu amane. Otee ni edro. Oya hu nana sɛm o. Ni eyɛ naakpɛɛ akɛ Gamɛi alala aloo amɛtayaa lala ni atsɛɔ lɛ akɛ Asayere, kɛ asafo lala fɛɛ tsui mli alaa yɛ. Mɛni hewɔ? Gamɛi tsɔɔ naa akɛ tsui mli amɛkɛ wuta waa. No hewɔ amɛkɔ nakai gbɛ ni amɛkɛkase tsui mli alala lɛ, kɛkɛ amɛkɛfutu amɛ, kɛkɛ amɛtsɔ nu nɔ, kɛkɛ amɛkɛgbe amɛ. Hewɔ gbɛ nɔ ni Gamɛi tsɔ ni amɛkɛ tsui mli wuta ji no. The Gas are known to be chanting war songs, usually in the Akan language. Usually they chant their war songs in the Akan language, and the explanation is that they battled most with the Akan people, and so they derived a strategy by which they can be able to mingle and kill the Akans before they get to know. Ni ofainɛ mɛni, wɔna akɛ aba yara, shi yara muu lɛ, efee tamɔ eji kusum kpo atsɔɔ, te shishi. Ofainɛ nakai, nakai ji wɔkusum. Ona akɛ fɔmɔ kɛ gbele ni akɛnaa maŋ kusum. Ni gbele kɛ mɛi onukpa ko yɛ maŋ nɔ nɛkɛ, Nungua maŋ nɔ. Maŋbii lɛ kɛ weku kɛ shia lɛ fɛɛ yakwɛɔ esɛɛ. Ni atoɔ line yɛ shia shia anaa. Ni ahiɛɔ mɔ fɛɛ mɔ shia kataman. Ni ehiɛɔ eshia sɛɛ. Ni akɛkwɛɔ onukpa ni egbe ebɛku nɔ. That is the custom. That is our custom. You know, during death and during birth, we portray our culture. And this, for instance, portray how we came about, how the clans has been set up. All the clans will come and they will, in this line form, they will lead the corpse, yeah, to the royal cemetery. I'm going to speak to the Nɔyaa Maŋtsɛ, who is the Adonten of the Nungua traditional area. Ni ofainɛ wɔmiiba omanye. Omanye aba oo. Ni ofainɛ, wɔna akɛ ni wɔba, mɔ fɛɛ mɔ wo su ko, mɔ fɛɛ mɔ wo colour ko. Mɛni hewɔ, mɛni edamɔ shi kɛha? Yoo, efee akɛ shia fɛɛ shia kɛ e-colour. Ni Nungua, wɔyɛ shia shia, akutso eight ni wɔyɔɔ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ e-colour ni e-use. Hewɔ kɛ ona mɔ ko ni e-use colour ko lɛ, belɛ ejɛ nakai weku lɛ mli. Ofainɛ ni edamɔ shi kɛha nɔ ko, colour edamɔ shi kɛha nɔ ko. Fɛɛ su, kɛ otee shia fɛɛ shia, amɛ colour ni amɛ-use, edamɔ shi kɛha colour ko, kɛha nɔ ko. Jeee fulo ni. Ayi, okay. Ofainɛ Maŋtsɛ We mɛni white, eyɛ, Maŋtsɛ We, eyɛ, mɛni edamɔ shi kɛha? Oo, akɛ wɔji maŋtsɛmɛi, krɔŋŋ ji wɔdɔŋ. So these are the Maŋtsɛ We people, and you can see them in their traditional colors, which is white. This is this particular clan that we have the chief of Nungua coming from. Wɔ colour green pɛpɛɛpɛ, deep green. Ofainɛ mɛni edamɔ shi kɛha? Edamɔ shi kɛha kunimyeli. Ofainɛ yoo. Ni wɔ, mɛni hewɔ wɔna akɛ akataman kɛ nibii eba. Mɔ ko egbo ni wɔna akataman kɛ nibii. Jeee daa nɛɛ, daa jeee nakai hu nyɛfeɔ lɛ. Kɛ mɔ ko gbo nɛkɛ, ni akɛ akataman ba, belɛ mɔ ko, belɛ mɔ kusumtsɛ ni. Hewɔ esa akɛ nɔ ni ja, esa akɛ afee aha lɛ. Nɔ ni wɔna nɛɛ, eji Nungua Krowɔ, Anɔwa Mia, akɛ wɔ fɛɛ wɔnyiɛ Ga hiɛ kɛba. Wɔkusum lɛ kɛ lumɔ ko gbo ni ato lɛ nɛkɛ, esolɔɔ lɛ fioo, no hewɔ ni ŋmɛnɛ ona lɛ bɔ ni ona lɛ nɛɛ. Nyɛnyiɛmɔ mli lɛ, wɔna akɛ sɔlemɔ ato srɛnɛ yɛ shia shia naa. gbɛjianɔtoo ko yɛ, aloo mɔ fɛɛ mɔ nyɛɔ edamɔɔ he fɛɛ ni esu? Dabi, gbɛjianɔtoo ko pɔtɛɛ yɛ he. Bei pii lɛ, bɔ ni eba lɛ ji, shia tuuntu ni agbo lɛ, lɛ enyɛɔ ehiɛ kɛ adeka, adeka baanyiɛ ni shia tuuntu ni agbo lɛ. Ekɛ ato naa, ato naa aahu kɛyashi Bɔtewe. Bɔtewe nyɛɔ naagbee kwraa, ejaakɛ amɛji Lawɛ. Bɔkete Lawɛ, ebi onukpai. Ni kɛ anyiɛ yɛ kusum naa, gbekɛ nyɛɔ ehiɛ, ni onukpa nyɛɔ sɛɛ. Ekɛ onukpa ekwɛ kɛ oshara ko loo naagba ko aba gbekɛ nɔ, ekɛ ekwɛ, efo ehe afabaŋ. Ni efee tamɔ nɔ ni aje gbɛ amɛ ni je ana dani aya gɔŋ mli lɛ, nɔ ko hewɔ. Nakai yɔɔ lɛ. Kɛ onukpa ko, gbɔmɔ ni eshi ni eya nɔ, loo ete shi ni eya nɔ, onukpa waa ni, ni lɛ ji Lashibi fɛɛ maŋtsɛ. Ni ebɔi maŋtsɛyeli lɛ, etsɛ fioo, ni bei pii lɛ kɛji lumɔ ko te shi nɛkɛ ni ato lɛ, atoɔ lɛ duŋ mli, akɛ enyɔ aloo duŋ, akɛ duŋ lɛ haa hiɛ, akɛ Ga kusum, aloo Nungua Krowɔ kusum lɛ, bɔ ni eyɔɔ lɛ nɛ. No hewɔ ni onaa ni fee tamɔ atsɛ shi atsɛko, nakai ji bɔ ni eyɔɔ lɛ. Wɔyɛ wɔna akɛ mɛi komɛi eji amɛtsitsi, mɛi komɛi efi amɛ fufɔ. Srɔto ko yɛ mli? Srɔto yɛ mli. Kɛ ona ni wɔyoo ko ni efi, ekpɛ etsitsi lɛ, belɛ tsɔɔ akɛ ewɔ ni damɔ enɔ, yoo ni. Ni mɔ ni fufɔ jule nɔ, ona akɛ belɛ ejemawɔŋ ni damɔ enɔ, belɛ nuu ni, bɔ ni eyɔɔ lɛ nɛ. Procession, according to tradition since time immemorial, normally the corpse will lead the clan. We move in clans. So the clan that the corpse or the funeral is actually leads the whole procession, followed by another house, then followed by, finally, you see Bɔtewe at the tail end because they are the elders of Nuumo Bɔkete Lawɛ. The colors represent the various clans. Yeah, the yellow represents the Jengewe clan. Then the pink represent Bɔtewe clan. And then you see the blue, that is Bɔkwewe. Then you see the other one, green, that is Osokonowe. It is the next day after the burial of Nii Lashibi, and tradition demands that the whole town will gather at the, this is actually a royal mourning for the late Nii Lashibi, who has been buried, and the Gas call it Yarafeemɔ. So this is how it is done. All the clan houses are expected to be here, and they are supposed to be represented by their traditional palanquins and their traditional umbrellas. The chiefs are also expected to be here in their regalia fully. The eight clans of Nungua present themselves in their respective colors. And this is the Gbɛngbɛŋ. This is the Gbɛngbɛŋ. This is called Gbɛngbɛŋ, indicating the pride of the people of Jengeway, the clan which is bereaved. And so they are expected to display their full culture here. This is the clan of Jengeway, and that is the yellow clan. Onii nɛɛ wɔna shwã abele lɛ. Be ni afɔ bo nɛɛ, oye abele aahu. Hewɔ agbɛnɛ ni ogbo lɛ, okɛ abele lɛ gbe naa. Hewɔ agbɛnɛ abaashwã koni akɛ bo wo gbɛ. Akɛ bo egbe naa. Hewɔ ni ekɛje lɛ egbe naa, awo lɛ gbɛ. Hewɔ abele lɛ ni eyeɔ, no enaagbee nɛ. No hewɔ ashwã abele lɛ, akɛ lɛ egbe naa. This is the explanation. The deceased, whilst he was alive, used to eat corn or food prepared from corn. Now he's no more. He's now departed the land of the living. And so this is the last maize or the last corn that the deceased is being given to separate him from the living. He has to be given sugar, he has to be given maize to indicate that he is taking this maize and the sugar with other ghosts that are believed to be around to bid him farewell forever, and so that he will be separated from the land of the living. Omini ji Nuumo ni? Ofainɛ, ebi onukpa ji mi. Ebi onukpa. Yeah. Be ni afeɔ yara mli ni akɛ aya amaŋkplobii kɛ bɔ ni yara lɛ fee ha kɛ nibii lɛ. Te mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ? Oh, nɔ ni yɔɔ pɛ kɛɛmɔ yɛ yara lɛ pɛ ji, efee mi akɛ Nuumo amɛmɔ lɛ waa, amɛkpa kpa. Ni mpa ŋwɛi, Nuumo onukpa ni waa, ni Lashi maŋtsɛ. Lɛ mɔ lɛ Nuumo amane waa, ni mɛi lɛ jogbaŋŋ. To be frank, Nuumo amɛ e-shock mi waa. Akɛ amɛfee nɔ ko ni sa, eha Nuumo lɛ. Akɛ Nuumo lɛ, yara fɛɛ yara ni yɔɔ Nuumo amane mli lɛ, eku ekwɛ, ekwɛ eko kwraa. Shi be kɛ be nɛɛ fɛɛ tee, be ni yara yaa ni maŋtsɛ fuu fɛɛ tee, ekɛ lɛ ba. Eba. Emli eshɛ waa, emli eshɛ waa, emli eshɛ waa. Wɔkɛ yoo onukpa hu baawie. Ofainɛ atsɛɔ mi Akwele. Atsɛɔ mi Patience Akwele Niwa. Yoo, well, be ni afeɔ yara mli, wɔ expect akɛ ni awo gbonyo lɛ kɛ nibii lɛ, nyɛbaafo kɛ nibii shi, eyafee tamɔ eyafee maŋ yara. Etsumɔ nyɛ yafo nyo, aloo lolo lolo, no mɛi nyɛya awerɛho? No lɛ wɔya awerɛho, because wɔle akɛ wɔpapa agbo ni egbo lɛ, lɛ jumɔ ni wɔnyɛ kɛ nɔ. So wɔle akɛ Nyɔŋmɔ lɛ hu jɛ ni ebaanyɛ etsumɔ wɔnyɛ ayafo lɛ, wɔnyɛ ni wɔma, kɛ ona akɛ wɔfɔko lɛ, wɔnyɛ ni wɔmɔ, ni yafo ni obako lɛ. Yara wulu nɛɛ, nɛkɛ tɛŋŋ nyɛfee, tɛŋŋ nyɛfee? Nyɛfɛɛ ni wekumɛi wa wɔ, wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi ni bawa wɔ, ni bawa Nii Owei Nii Afulɛ, Lashibi Maŋtsɛ, wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi, because wɔle akɛ gbekɛbii ji wɔ, wɔle akɛ wɔbaanyɛ wɔfɔ wɔpapa yara nakai. Shi wekumɛi ni bawa wɔ, kɛ shiabii fɛɛ, onukpai fɛɛ ni bawa wɔ, wɔkɛɛ amɛ yiwaladɔŋŋ, wɔmiida amɛ shi. Atsɔse wɔ, bɔ ni atswa atuu. Majiatsɛmɛi tsɛ wɔ, ni amɛha mɛi komɛi tsɔse wɔ yɛ nɛkɛ asafo lɛ atuu. Enɛ jeee live bullet ni, shi gunpowder ji nɔ ni atswa, atsɛɔ lɛ ceremonial gun. Bɔ ni afee koni kɛ afee kusum nɔ ko tamɔ nɛkɛ, anyɛ akɛwo nii lɛ he sɔlɛ. No tsɔɔ wɔ bɔ ade be ni taya kɛ nibii yɔɔ, nɛkɛ ji bɔ ni wɔ-use-ɔ lɛ. Ni kɛ nyɛmiitswa, wɔ mɛi ni wɔyɔɔ sɛɛ po kɛ nyɛmiitswa, wɔtoi, etsimɔ kɛ nibii wɔnyɛɛɛ naa wɔdamɔ. Ni nyɛ, ebɛŋkɛ nyɛ nyɛtswaa, nyɛgbaa nyɛnaa. Ofainɛ, nɔ ko ni atsɔse wɔ yɛ no he nɔ. Ni sound lɛ haa wɔ effect ko. Shi at times, wɔnyɛɔ wɔ-use-ɔ eardrums, bɔ ni afee koni e-prevent sound lɛ, because wɔ pɛtɛ wɔ, wɔbaanu he fe bɔ ni nyɛbaanu he. Bo onu shishi. Shi wɔ-use-ɔ eardrums at times. Shi kɛ wɔtswa lɛ raw po diɛŋtsɛ, efeee nɔ ko. Our chieftaincy people ask some people to come and train us. So we've been trained for at least 2 weeks on this, how to use these guns and other things. Do you use live bullets? No, we don't use live bullets. How is it done? We use gunpowder, only gunpowder, the old system gunpowder that we use. So there is nothing in it that can affect or wound somebody. But the sound is so powerful that sometimes it can blow your eardrum. Don't you have the effect too? We, the people that use the gun, because the sound is closer to us, we used to use eardrums and other things to protect our ears. But the people around us, they don't hear it louder like the way we hear it, because it's closer to us. Wɔjɛ Nungua wɔba, wɔkɛ Asɛnta Oba gbɛjianɔtoo lɛ eha nyɛ. Nɔ ni wɔshɛ akɛ kɛbu ohe, wɔbaabu nyɛ abɛ enyɔ, ni wɔtsɔ abɛ shishi, kɛkɛ wɔtsɔɔ be mli ni abuɔ nɛkɛ abɛ nɛɛ. Klɛŋklɛŋ nɔ akɛ Ofɔi yitso ŋkpaala. Ofɔi yitso ŋkpaala. Ofɔi yitso ŋkpaala. Ofɔi eji kooloo ko ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ tsetse fly. Ni daa ni obaagbe ofɔi nɛɛ obaana la yɛ eyitso mli. Ni wɔkɛɔ akɛ Ofɔi yitso ŋkpaala, ni tsɔɔ la eta yɛ ofɔi yitso mli kɔkɔɔkɔ. Ni enɛ abɛ nɛɛ abuɔ kɛji mɔ ko jie subaŋ ko ni nakai subaŋ eyɛ eweku mli, ni nakai amɛyɔɔ, ni akɛbuɔ nɛkɛ abɛ nɛɛ. Hewɔ kɛji mɔ ko fee nakai ni akɛɔ lɛ akɛ oo, efee bo naakpɛɛ akɛ ashimashi nɛɛ loo bɛntɛŋ nɛɛ fee nɛɛ, naa Ofɔi yitso ŋkpaala. Abɛ ni ji enyɔ, ekɛɛ apasafo tsu lɛ kpa akpa shi ashaaa. Apasafo tsu lɛ kpa akpa shi ashaaa. Ni eshishi ji akɛ, kɛji otaoɔ okpa mɔ ko apasa shi lɛ, obaaŋmɛ otsui shi, ni obote nii lɛ jogbaŋŋ, ni ona akɛ anɔkwale ewieɔ, aloo epasa, aloo apasa epasaaa. No hewɔ ahaaa shi afee gidigidi, ni nɔ fɛɛ nɔ ni mɔ ko baawie lɛ, obaakɛɛ ejaaa, aloo emale, aloo epasa. Obaaŋmɛ otsui shi, ni obaakpa lɛ shi jogbaŋŋ, dani obaawie. Abuɔ nɛkɛ abɛ nɛɛ kɛji mɔ ko ewie wiemɔ ko ni esusuɔ akɛ lɛ enɔkwale ewieɔ, ni mɔ kroko hu susuɔ akɛ epasa. Ni ekɛɔ lɛ akɛ ŋmɛ otsui shi, apasafo tsu lɛ kpa akpa ashaaa. Hewɔ ŋmɛ otsui shi, ni okpa minɔkwale shi ni okwɛ akɛ miipasa aloo miiwie anɔkwale. Ablade abii, omanye aba gbɛjianɔtoo lɛ, biɛ wɔkɛbaawa yɛ Liberty Industries ni feɔ kpoo kɛ gɛji mli ni bɔɔ he nyɔmɔ amɛha wɔ. Wɔsɛɛ otsi nɛkɛ nɔ daa Hɔɔ ŋmlɛ 9 lɛ, kɛ wɔkpe TV Africa nɔ, ni Ga nibii ni etee nɔ, kɛ Ga kusumii lɛ fɛɛ, wɔbaajie fɛɛ kpo wɔtsɔɔ bo, wɔkɛ eko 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 kama bo, wɔbaajie fɛɛ kpo wɔtsɔɔ bo. Migbɛi ji Nii Tɛte Ablɔ, okɛ shia kwraa mɔ jurɔ.